alindwa Ruhanga wenyini no mirimo y'iyona saba Ruhanga wenyini n'abantu abandi basaba abandi okwa hano abantu bo bamanyire basaba Ruhanga wenyini kandi hati umulembe guli kuhoyireho hataroho umulembe ogwekurakurana abantu bakurakuranye muno kusigikira kalendeni ekuha umikiriza kundi omuntu wenu ndya akusobora kubona yambisa kalendeni habogwa neha obwire bwingi obwokora umikiriza nasaba ebiro 2:12 ebiro byetamba ibyo byo kukizibwa goze okukizibwa kuri obwire bwona baitu ebiro bikuru 2:12 babiro byo kumura kwisaniza Ruhanga kandi no kutongera kusaba emigisa nikimanyisa umwikiriza akumula ebiro bitito nakora ebiro bingi akumula ebiro 3 omwezi nakora ebiro 27 nikimanyisa umwikiriza eto kimuha obugaiga gukora emirimo abakiriza bagaiga kusingayo munsi yona abakiriza bakora mwizire kwe abantu omunsi kimwine kumanya omunsi omu abantu bakora emirimo yona emirungi egibaba bakora yona emirimo eyo emirungi ekabahirwa Ruhanga kandi emirimo eyo bagitungire mbere bahereze bakore emirimo yabo yona emirungi bakagitunga kuvuga hari Ruhanga habo burungi bwabo n'ubwa bagenzi babo iyo birungi byona byokora umunsi wo ubikora habo burungi bwawe ukabitunga habo burungi bwawe kandi ubikora habo burungi bwawe n'ubwa bagenzi bawe nicyo Ruhanga yakwereye ukore kumwe birungi habo burungi bwawe watunga wahereza kandi uyikwereza n'abagenzi bawe okukimanyisa iwe nkokukura noyegondeze ibirungi n'abagenzi bawe nabo bagondeze n'ubuntu nuko kugozangana hatinya muri bantu bakuru muno munsi umuhereza muntu mukuru muno munsi akuba we ahereza Ruhanga wenyine ayo muhangi kandi atinko kujya kutunga ekitinisa ekyo buli omu akujya kutunga malaika aba Ruhanga kandi malaika niwe owamahi umukama Ruhanga owamahi atasingura Ruhanga musoko kityo nekisingura Ruhanga tikibaho malaika oba nawe obwire bwawe bwona malaika buli kyokora kyona mubahamu kandi Ruhanga abanayiwe tekituru kyawe obo nobukuba ina magezi agakwisana owina magezi obano ngunosobora kuyiruka kusiga kituru kyawe tosobora habukube kituru eki kiri haliwe ati na Ruhanga oba nawe kituru kyawe obo rubata kirubata obo ikara nurone kituru kikara ko muri hamwe ati muri muntu wo Ruhanga oba nawe nakulinda umuhereza tiba muroga mujya kutunga malaika ete umuhereza tiba muroga kuba alindwa Ruhanga nicyo bagambira umuhereza Ruhanga niwa wetinsa cyamani muno munsi yona habuko nahereza Ruhanga wenyini kandi niwahereza kimayise iwe mirimo yotungira umurimo gotungire goruberera kwira kwawo bwona icyo kigambo kikuru muno kandi ekitinise cyotungire utakitina utaburotine kugamba hati nyonda ikara nimpereza Ruhanga kwereza Ruhanga wangu wenyine yampangire kigambo kakyamani muno abandi bahereze imirimo abantu beti yukweza Ruhanga ayakwagi yukweza kimesori muntu mukuru muno hati ekitinise eki utakitina kandi ekitinise eki kirinde kurungi ekanzu yotungireyo kugirinde kurungi nekitinise kigirimo kulinda ekitinise eki ukaikana na Ruhanga aba n'amateka agwine kuhondera kandi na hatu ahandi hogenda gukora umunsi w'umusanga y'amateka ndakugama wewe hano boyizire gukora hano twina amateka gano ora agasobora naino gamba ndasobora
ngo kandi bw'olikola kinoti omulimu kulemere omulimu ogwo oligugarura abakukwasize niko iwe oyimuke kurungi mu kiro ky'okusiisa abantu abandi abakukkiriza omulimu ogwo nabwe na Ruhanga ayina amateeka mujja gahuliriza mu kizina muli baheereza ba Ruhanga muhuliriza amateeka omuheereza wa Ruhanga aheereza ata kandi ayisana ata iyo omuntu okusobola kugwa kakuba oba otahondeire amateeka nikohereze Ruhanga kandi omulimu gwa Ruhanga nikwo gurugata kurungi omunsi yoona gukwegesa ekigambo ky'obumu abantu bateerane okwawukana kwera okima omunsi yoona.